Nigo abwatete abamenyi be sublocation ya Nyachichi yotoka se ebunke ya Kitutu Masaba chingaki eng'ombe ya mate eyemo yabete gukwana gotinde kwa asinonya nabo yabete kwegosialerwa eriogo chingaki icho gotinde kwa akorende nigo bokera rero omonyene eng'ombe yo abaga kubwata abagati abasae abakagere koba aba boda bagotindokora gose batindokorete eng'ombe yo ase atabanyetinga ibarenge konyeira nabona nigaruro kuboreho cyase abo bisabense moyo bachenu kwene kyabuna nkorigereria bare chinyama ico chikwaniwa ase chibucheri au Chasta singige ubike nyerukanyi chisa application ni gatwa bari no kumise to kuria rero cyanka maka cyansa 11 gatwa nyore piki ke bogo tyenyama ebike chigunime ari nyama ya kakani ya tindo koire ebike chigunime chisibirie ni go itaka kona maira go itaka nigo bono nona asimuna twata ibya mumura banye tekanyara nemitebogeka nigo tokumetinga abantu bari public officer batago tokonya chinyama ikigo chiarusu waiga chitindo koire cheru tauni ndio abantu ba tauni batecha bakurubosongo kwenda kaiga mutoma korosi wenyama emigisi riri oriyense abantu ba minto matagwacha mukotiga koria nyama ya bosonga iga chinyama chikotindo korwa korurisabu waiga cheru bosongo chachikwani woro toni oriyense matakuria chiamagena matakuria ngoko gose chinswe lakini gotokumeti abantu banji sabro kesheni kakimota tokumota kutokuresia abantu mangana kya batakorera